Taqsiṭ n Yusef ɛalayhi ssalam ara d-kemmleɣ ass-agi di tedwilt tis rebɛa. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ɣef Yusef ɛalayhi ssalam: الكريم ابن الكريم ابن الكريم. Baba-s d Yeɛqub i yellan d nnbi, u daɣen jeddi-s d Isḥaq, u daɣen jeddi-s amezwaru d Ibrahim ɛalayhi ssalam, i yellan daɣen-nni d nnbi. Ihi akka yesɛa ccaraf d ameqqran, nnesba-ines daɣen-nni meqqret, imi d lanbiya yakk lejdud-is. Ɣas akka, Ṛebbi sebḥanu ijerreb-it-id s lemḥayen, am akken i d-ijerreb Ṛebbi sebḥanu yakk lanbiya. Kra n win yellan yebɣa Ṛebbi sebḥanu i wakken ad yessali ccan-is, daymen ijerreb-it-id kra n lemḥayen, i wakken-nni ad yeṣber, u daɣen-nni i wakken ad s-yessali amkan d ameqqran di lǧennet. Ihi akka, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi ara s-d-yeḥku Ṛebbi sebḥanu tiqsiḍin-agi i yellan di Lqur'an, d acu yakk i sɛeddan lanbiya, i wakken-nni ula d netta ad yeṣber, i wakken ad iẓer ɣef wakken-nni taggara-ines daymen ad tili telha, ad yuɣal ad d-iban gar yiɛdawen-is, ddin n Lislam ad yuɣal ad d-iban, ad d-yufrir yakk ɣef ddiyanat nniḍen. Abrid-nni iɛeddan, wwḍeɣ-d di teqsiṭ-agi n Yusuf ɛalayhi ssalam, ɣef wakken-nni tameṭṭut-nni n Lɛaziz Miṣr i yebɣan i wakken-nni ad tecmet, ihi Yusuf ɛalayhi ssalam yeggumma, yugi ad yeqbel ayen i s-d-tenna, tenna-yas: "ولئن لم يفعل ما آمره", lukan ur ixeddem ara ayen ad as-d-iniɣ, "ليسجنن", ad yekcem ɣer lḥebs, "وليكونا من الصاغرين", ad yettwaḥbes neɣ ad yettwaḥqer. Ihi Yusuf ɛalayhi ssalam, mi iwala tameṭṭut-agi tɛewwel i wakken-nni ad taweḍ ar ɣur-s, u daɣen-nni ɛawnent-tt tlawin-nni i yellan d tiḥbibin-is di Lmadina, yedɛa ɣer Ṛebbi sebḥanu, yenna-d Ṛebbi sebḥanu di Lqur'an: "قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه." Yenna-yas Ṛebbi: "Ttaxir-iyi ad kecmeɣ ɣer lḥebs wala ayen akkagi i bɣant ar ɣur-i." "وإلا تصرف عني كيدهن", yenna-yas Ṛebbi, lukan ur tessebɛadeḍ ara fell-i ayen akkagi i bɣant ad iyi-t-xedment, "أصب إليهن وأكن من الجاهلين." Yenna-yas Ṛebbi, ma yella ur tessebɛadeḍ ara fell-i ayagi, balak ad iyi-ɣwu cciṭan, ad iyi-teɣwu tnefsit-iw, u ad iliɣ من الجاهلين, ad iliɣ d wigad ur nesɛi ara yakk lqima. Ihi Ṛebbi sebḥanu ikemmel-aɣ-d di laya-agi, yenna-d: "فاستجاب له ربه." Yenna-k ihi Ṛebbi sebḥanu iqbel-as-d ayen akkagi i yedɛa ar ɣur-s. "فصرف عنه كيدهن." Yessebɛed fell-as Ṛebbi cceṛ-nni-nsent. "إنه هو السميع العليم." Ssamiɛ Lɛalim d ismawen n Ṛebbi sebḥanu, isell-d ɣef wakken-nni yeẓra yakk ayen i iḍerrun, win ara yedɛun ar ɣur-s, ma yella lɛebd-nni yesɛa liman, yesɛa ṣṣidq, yesɛa lixlaṣ, ihi Ṛebbi sebḥanu ad s-d-yeqbel dduɛa-ines. Beɛd ayagi, yenna-d Ṛebbi sebḥanu: "ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين." Yenna-k ihi, mbeɛd iban-asen-d i wergaz-nni n tmeṭṭut-nni, yakk d wigad i yellan di i s-d-izzin, ɣef wakken-nni ilaq ad yettwaḥbes Yusuf i wakken-nni ad yemmet wawal, ur yebɣi ara Lɛaziz Miṣr-agi i wakken ad yettwafḍeḥ. Ihi, ma yella rran Yusuf ɣer lḥebs, ccɣel am wakken d netta i iḍelmen, d ayenni, ad ifak wawal, ulac win ay ihedṛen. Ihi akka, Yusuf ɛalayhi ssalam yekcem ɣer lḥebs. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu, beɛd laya-agi: "ودخل معه السجن فتيان." Mi yekcem Yusuf ɣer lḥebs, mi t-rran ɣer lḥebs, rran yid-s sin yilmeẓyen, akken ula nitni cacu xedmen, skecmen-ten ɣer lḥebs. Ihi, Yusuf ɛalayhi ssalam, mi yekcem ɣer lḥebs, netta yakk d imeḥbas-nni yakk yellan dinna, ixeddem ala lxir, ala ayen ilhan i ttwalin ar ɣur-s. Sin-agi n yilmeẓyen i ikecmen ɣer lḥebs, nitni d Yusuf ɛalayhi ssalam, ruḥen-d ar ɣur-s, nnan-as: "Aql-aɣ nurga, ma ad aɣ-d-tessefruḍ ayen akkagi i nurga." Yenna-d Ṛebbi sebḥanu: "قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا." Ini-as umezwaru, ini-as: "Aql-i urgaɣ ɣef akkenni la ẓemmiɣ i wakken ad d-ssufɣeɣ ccrab, lxemr." "وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه." Ini-as: "Nekkini aql-i urgaɣ ɣef akken i ttawiɣ xbiz sufella uqerruy-iw, ttruḥun-d yefrax tetten deg-s." "نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين." Mel-aɣ-d d acu d lmeɛna n tirga-agi. Atan nettwali-k d yiwen n lɛebd i ixeddmen lxir. Ihi Yusuf ɛalayhi ssalam, uqbel ad sen-d-ifru tirga-nsen, yebɣa i wakken-nni ad sen-imel abrid n Ṛebbi. Ṛebbi ad sen-imel d acu i d ddin n ṣṣeḥ. Ɛla xaṭer iwala-ten ɣef akkenni, mačči d wigad i yessnen ddin n ṣṣeḥ, mačči d wigad i yellan ɛebden Ṛebbi weḥd-s. Mi ara yili yiwen yeṭṭrura, iruḥ-d ar ɣur-k yeṭṭrura, ɣef akkenni yeḥwaǧ-ik, dinna tzemreḍ ad tedɛuḍ s abrid n Ṛebbi, axaṭer ad ak-d-isel. Ccɣel am win ara yilin yehlek. Keččini imir-nni ad tfarṣeḍ tagnit n lehlak-nni i yehlek akkenni, i wakkenni ad s-tiniḍ: "Atan yella Ṛebbi sebḥanu, telha tẓallit, yelha win ad d-yuɣalen s abrid, ddunit-agi ur teswa ara, lɛebd ur yeẓri melmi ara yemmet", ad ak-d-isel, axaṭer netta imir-nni yella tanefsit-is ccɣel am akken i teḍɛef, imi di liḥala n lehlak i yella. Ihi akka Yusuf ɛalayhi ssalam, mi iwala widak-nni ccɣel ṭṭruran i wakken-nni ad sen-d-ifru targit, yenna-yasen: "Ɣef akken i nekkini sɛiɣ lɛilm, issi ad wen-d-fruɣ tirga-nwen." "قال لا يأتيكما طعام ترزقانه." Yenna-yas: "Kra n lqut i la d-iteddun i wakken-nni ad wen-t-id-awin, ad awen-d-iniɣ uqbel ad ken-id-yaweḍ." Meḥsub ẓriɣ kra n leḥwayeǧ n lɣayb, ẓriɣ kra n leḥwayeǧ ɣas ma yella mazal ur d-ḍrint ara. "إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما", uqbel ad ken-id-yaweḍ. "ذلكما مما علمني ربي." Ini-as ayagi d Ṛebbi sebḥanu i d iyi-d-yefkan tamusni-agi. Ihi yebɣa ad d-ibeggen ɣef akkenni yesɛa kra n lɛilm ur sɛin ara wiyaḍ. Umbeɛd imiren ikemmel yenna-yasen: "إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون." Yenna-yas: "Nekkini aql-i ǧǧiɣ-n lɛibad ur uminen ara s Ṛebbi sebḥanu, ur uminen ara ɣef akkenni yella lḥisab beɛd lmawt, beɛd mi ara yemmet yiwen." Ihi akka yebda yebɣa i wakken ad ten-id-yessekcem ɣer lɛibada n Ṛebbi weḥd-s, ur s-nnin ara: "Atan kenwi ur tɛebdem ara Ṛebbi, neɣ ilaq ad txedmem aya", walakin iruḥ-asen-d akken nniḍen. Yenna-yasen ɣef akkenni lqum-agi i n-ǧǧiɣ akkenni, lqum-nni i n-ǧǧiɣ atan ɣelṭen, imi ur ɛbiden ara Ṛebbi weḥd-s, imi ur yuminen ara ɣef akkenni yella lḥisab zdat, beɛd lmut, ɣur Ṛebbi sebḥanu. "واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب." Ini-as: "Nekkini mačči am nitni lliɣ. Nekkini tebɛeɣ abrid n lejdud-iw, ibabaten-iw, n Ibrahim yakk d Isḥaq yakk d Yeɛqub. Wigad-agi ur xeddmen ara acrik i Ṛebbi. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء." Nekkni d lmuḥal i wakken ad s-nexdem acrik i Ṛebbi. "ذلك من فضل الله علينا", wayagi yakk d lxir sɣur Ṛebbi sebḥanu. "وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون." Ini-as ihi, lɛilm-agi i ɣ-d-yefka Ṛebbi, imi i ɣ-d-yehda neɛbed-it netta kan weḥd-s, atan d lfeḍl neɣ d lxir sɣur Ṛebbi sebḥanu. U daɣenni yefka-t-id daɣen i wiyaḍ, walakin wiyaḍ, أكثر الناس لا يشكرون, lketṛa n lɛibad ur cekkren ara Ṛebbi, ur qbilen ara ddeɛwa-agi, ur qbilen ara i wakken-nni ad ɛebden Ṛebbi sebḥanu weḥd-s. Umbeɛd yenna-yasen: يا صاحبي السجن, ay aḥbib-inu i yellan yid-i di lḥebs, akkenni deg yiwet n lmeḥna ideg i nella. Ihi, la sen-yessawal i wakken-nni ad ten-id-yejbed ar ɣur-s, i wakken-nni ad d-fken ulawen-nsen ad slen i wayen ad sen-yini. أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ Ini-asen mačči d axir yiwen kan n lilah, wala aṭas n laliha, mkul yiwen sani ijebbed. D axir ad tɛebdeḍ Ṛebbi weḥd-s, ad s-tiniḍ a Ṛebbi efk-iyi-d, neɣ a Ṛebbi ɛawen-iyi, a Ṛebbi d keččini kan ara ɛebdeɣ, d kečč i yi-d-ixelqen. Steɛṛfeɣ ɣef wakken-nni ulac kra n Ṛebb neɣ ulac kra n lilah ala kečč. Ini-as d axir, ini-as ma yella axir, larbab, meḥsub, am akken neqqar nekni, tiqubtin, lemrasi, iẓekwan, ttejra, ttɛelliqen kra n leḥruz, kra n lecyax, kra yakk n wayen i ɣer ttruḥun lɣaci, ttawin-asen, deɛɛun ar ɣur-sen, a sidi flan, efk-iyi-d, neɣ a sidi flan, ɛawen-iyi-d, neɣ amkan-agi ad s-cceɣlen tacemmaɛt, neɣ amkan-agi yesɛa lberhan, neɣ amkan-agi ad ttẓurun lɣaci. Wigad-agi yakk d الأرباب متفرقون. Ini-as wigad-agi yakk xir, أم الله الواحد القهار, neɣ d axir yiwen kan i yellan deg igenni, d lwaḥid weḥd-s, d netta i d aɣ-d-ixelqen, d netta i yessedduyen akk lecɣal n ddunit, kullec deg ufus-is i yella, yezmer i kullec. Ini-as d axir wigad-agi irkel i yellan, mfaraqen i merra, mkul yiwen sani i ijebbed, neɣ yiwen i yellan d Allah. Ini-as: ما تعبدون من دونه. Ini-as ayen akka akk i tɛebdem, teǧǧam Ṛebbi sebḥanu, إلا أسماء سميتموها أنتم. D ismawen kan, d kenwi kan i sen-ixedmen ismawen yakk d lejdud-nwen. ما أنزل الله بها من سلطان. Ṛebbi ur d-yumir ara s wayagi. Ur ten-id-yefki ara di kra n tektabt neɣ di kra n ddin. D lɛibad kan i ten-id-yesnulfan. Ma truḥeḍ ɣur yiwen, atan flani, amkan leflani yesɛa lberhan, amkan leflani zellun-as lɣaci, amkan leflani yesɛa zzerda, amkan leflani d lwali, neɣ sidi leflani itekkes kra n ṭṭer, neɣ ḥwaǧeɣ dderya, ad ruḥeɣ ɣer sidi leflani. Ihi wigad-agi yakk d الأرباب متفرقون, wigad-agi yakk d lejdud imezwura kan i sen-isemman, ur sɛin ara kra n lberhan, ur sɛin ara kra n lbayan. Ihi akka Yusuf ɛalayhi ssalam yenna-yasen ɣef wakken-nni, ur xeddmet ara crik i Ṛebbi, ɛebdet Ṛebbi weḥd-s. Umbeɛd ikemmel-d laya-agi, yenna-d: إن الحكم إلا لله. Yiwen kan i yellan d Allah, deg ufus-is akk i iteddu kullec. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. Yumer-d i wakken ad neɛbed ala netta. Ulac kra nniḍen, kulci d Ṛebbi i t-id-ixelqen. Kra n wayen yellan di lkawen-agi ur yezmir ara ad yexdem ayen yexdem Ṛebbi sebḥanu. Umbeɛd ikemmel-d, yenna-k: ذلك الدين القيم. D wagi i d ddin i iqeɛden. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Ihi yenna-k d wagi i d ddin i yellan yebna ɣef ṣṣeḥ. D wagi i d abrid iqeɛden, walakin, lameɛna, أكثر الناس, aɣlabiya n lɣaci, lketṛa n lɛibad ur ẓrin ara. Lketṛa n lɛibad d lmucrikin i llan. Wa ad tafeḍ ur yessin ara yakk Ṛebbi sebḥanu. Wa ad tafeḍ ur iẓer ara yakk d acu i d lanbiya i d-iceggeɛ Ṛebbi. Wayeḍ ad tafeḍ ur yesteɛṛef ara irkel, ad k-yini nekkini ur umineɣ ara yakk tella temɛict beɛd lmewt. Wayeḍ ad tafeḍ yettɛici s lǧehl, yettabaɛ kan ddunit. Ihi yenna-d: ولكن أكثر الناس, aɣlabiya n lɣaci tettwaliḍ di ddunit-agi, beɛden ɣef ubrid n Ṛebbi. Lmumnin n ṣṣeḥ cwiṭ i yellan. Beɛd mi sen-d-yeɣra yakk ayagi, Yusuf ɛalayhi ssalam yemla-yasen d acu i d abrid n Ṛebbi, iwala ɣef wakken-nni qeblen ayen akkenni i d asen-d-yenna, imir-nni yebda i wakken ad sen-d-yessefru targit-nsen. Yenna-yasen: يا صاحبي السجن, ay aḥbiben-iw, أما أحدكما فيسقي ربه خمرا. Ini-as amezwaru atan ad yeffeɣ si lḥebs, ad yuɣal d netta ara yesserbayen tissit neɣ ccrab i lmalik. Ini-as: وأما الآخر, ini-as ma yella d keččini wis sin-nni, yenna-k: فيصلب فتأكل الطير من رأسه. Meḥsub ad yemmet, ad t-nɣen, u ad t-semmṛen, u ad ttruḥun yefrax ad ččen deg uqerruy-is. Yenna-yasen umbeɛd: قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. Yenna-yasen akka ara teffeɣ targit-nwen, ulac deg-s ccek. Beɛd ayagi, yenna-d Ṛebbi sebḥanu: وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك. Acu lmeɛna n wayagi? Yenna-yas Yusuf ɛalayhi ssalam i win akkenni ara yeffɣen ad yuɣal ad yesserbay i lmalik. Yenna-yas: mi ara tawḍeḍ ɣur lmalik, smekti-t-id fell-i. Ini-as: atan yella yiwen, Yusuf, yettwaḍlem, atan di lḥebs, i wakken-nni ad iyi-d-yessufeɣ. فأنساه الشيطان ذكر ربه. Winna asmi yeffeɣ si lḥebs, yuɣal yesserbay, yettu yakk Yusuf ɛalayhi ssalam. Ini-ak meḥsub cciṭan yerra-t yettu ayen i ilaq, ayen i t-id-iceggeɛ Yusuf ɛalayhi ssalam. فلبث في السجن بضع سنين. Ihi Yusuf ɛalayhi ssalam yeqqim di lḥebs بضع سنين. بضع سنين, gar 7 yakk d 9 iseggasen. Annect-agi yakk i yeqqim nnbi الكريم ابن الكريم ابن الكريم. Ayen ibɣun yeḍru-d yid-k, wali lanbiya d acu d-yeḍran yid-sen. Ur s-qqar ara nekkini d acu xedmeɣ. D acu yexdem Yusuf ɛalayhi ssalam seg imi d-yekker d lmeḥna? D acu yexdem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Iruḥ ad yexdem ddeɛwa deg yiwet n tmurt isem-is Ṭaif, wten-t-id dinna, jerḥen-t-id. Iruḥ ɣer Lmadina, tebɛen-t ɣer dinna, di ɣezwet Uḥud, jerḥen-t-id, rẓan-as-d tuɣmest-is. Qrib t-nɣan, yeɣli ɣer daxel n wexjiḍ. Wigad-agi d lanbiya. Ihi, ayen yebɣun yeḍru-d d lmumen, Ṛebbi sebḥanu yessalay-as-d lqima ɣer ɣur-s, yessalay-as lqima di lǧennet, ma yella lɛebd-nni yeṣber, yefhem ayagi. Ihi, i wayagi yakk i ɣ-d-yefka Ṛebbi tiqsiḍin-agi di Lqur'an Lkarim. Asmi i yebɣa Ṛebbi sebḥanu i wakken-nni ad t-id-yessufeɣ, lmalik n tmurt-nni yurga targit i yellan teswehmi-t neɣ tesxelɛ-it. Lɣaci yakk wehmen d acu d lmeɛna n targit-agi. Lmalik yessawel-d yakk i wigad i d-iferrun tirga, i wakken ad d-sfehmen d acu d lmeɛna n targit-agi i yurga. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu: وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف. Yenna-yasen lmalik: aql-i urgaɣ sebɛa n tfunasin ṣeḥḥant, la tettent sebɛa n tfunasin timehzal, ḍeɛfent. وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. Ini-as daɣen urgaɣ sebɛa n tyedrin tizegzawin, yakk d sebɛa n tyedrin tiquranin. يا أيها الملأ, a wigad akk i jemɛeɣ, a wigad i yellan ferrun-d tirga, أفتوني في رؤياي, sfehmet-iyi-d d acu d lmeɛna n targit-agi, إن كنتم للرؤيا تعبرون, ma yella tzemrem ad d-tefrum tirga. Ihi akka, wigad-nni akk i d-yejmeɛ, ɛerḍen akk i wakken ad d-frun d acu d lmeɛna n targit-agi, ur zmiren ara. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu: قالوا أضغاث أحلام. Nnan-as tagi mačči d targit i yellan, yeɛni targit n ṣṣeḥ. Nnan-as wagi, ccɣel am akken qqaren nekni d ixerwiḍen. أضغاث أحلام. وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. Nnan-as nekni ur nessin ara amek ad d-nefru lemɛani ixerwiḍen-agi. Imir-nni, win akkenni i d-yeffɣen si lḥebs, i iweṣṣa Yusuf ɛalayhi ssalam i wakkenni ad as-yini i lmalik, imir-nni yemmekti-d. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة. Ihi win akkenni i d-yeffɣen si lḥebs, yemmekti-d بعد أمة, beɛd lweqt d aɣezfan, d lesnin. أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. Ini-as nekkini ad awen-d-mleɣ anwa ad awen-d-yefrun targit-agi, ceggɛet-iyi. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu: يوسف أيها الصديق. Mi yewweḍ ar ɣur-s, ini-as: يوسف أيها الصديق. Yusuf, a win i yellan iheddren tidet, a win i yellan yesɛa lxir d ameqqran. أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات." Ihi Yusuf ɛalayhi ssalam, asmi yesla i winna d acu s-d-yenna, yesla i targit-agi, ur d as-yenna ara acimi i k-ceggɛeɣ ur s-tenniḍ ara i lmalik, teqqimeḍ almi tura tuɣaleḍ-d ar ɣur-i. Neɣ ur sen-yenna ara nekkini ẓriɣ d acu d lmeɛna n targit-agi, walakin ur wen-tt-id-qqareɣ ara alamma tessufɣem-iyi-d. Ur yexdim ara yakk ayagi. Imir-nni kan yefka-yasen-d lmeɛna n targit-agi. Yenna-yas: "تزرعون سبع سنين دأبا." Ini-as atan 7 snin-agi i d-iteddun, ad d-yefk Ṛebbi lxir d ameqqran, ad ilin waman s waṭas, ilaq-awen ad tzerɛem s waṭas. "فما حصدتم", ayen akken yakk ara d-tmegrem, ara d-tjemɛem n wayen akken i tzerɛem, "فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون." Ini-as ayen akken yakk ara d-tjemɛem, ǧǧet-t daxel n tyedrin-ines, ur t-sserwatet ara, ǧǧet-t akkenni d aquran. "إلا قليلا ما تأكلون", ala cwiṭ kan ara d-tekksem, ara teččem. Ǧǧet kan cwiṭ cwiṭ. "ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد." Ini-as umbeɛd ad d-asen 7 snin nniḍen, tiqit ur d-ɣelli ara n waman. D 7 snin i iṣeɛben ɣef lɣaci. Ulac d acu ara tmegrem. Yenna-yas: "يأكلن ما قدمتم لهن." Ad teččem ayen akken i teffrem, i tjemɛem di 7 snin-nni imezwura. "إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون." Ini-as umbeɛd ad d-yas useggas, beɛd 14 n sna-agi, 7 snin sehlen, 7 snin ṣeɛben, umbeɛd ad d-yas useggas ad yili lxir, ad d-yefk Ṛebbi aman, imir-nni lɣaci ad jemɛen, ad ẓḍen, ad d-ssufɣen tissit. Yenna-d: "فيه يغاث الناس وفيه يعصرون." Imir-nni yuɣal winna yemla-yasen d acu d lmeɛna n targit-agi, yesla yis lmalik, iwala d acu i d lqima-ines, iwala d acu i d lɛilm-ines, d acu i yexdem beɛd mi yesla i wayagi. Ad t-id-kemmleɣ di tedwilt i d-iteddun tis 5, ma yebɣa Ṛebbi, ar ass nniḍen. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.